Nthĩ ya Kenya ĩitanĩa mũthenya wa ngũmbaũ kana Mashujaa Day, wĩtano nĩwaumw'a kwĩ silikalĩ ya katĩ ĩvathe ilovia sya kũtw'ĩĩka na kũlilikana mĩsyĩ ya ngũmbaũ kĩvathũkany'o ila syeyumisye na kĩthito kĩnene kũkitĩa wĩyathi wa nthĩ ĩno na meko moo ala matwaĩĩsye kwondũ wa nthĩ ya Kenya syĩvo ngũmbaũ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maililikanwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ mwana wa mũtũtia Mũlu Mũtĩsya, ũla nĩ ngũmbaũ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba Mũwandu, Irene Mũlu. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Irene Mũlu, na ũla ĩngĩ nĩ mwana wa mũtũtia Joseph Mũlu Mũtĩsya, ũla waĩ ngũmbaũ ya mbaĩ ya Mũkamba, elesya kana ona kũtw'ĩka ngũmbaũ isu syeekie maũndũ malilikanawa ona kwĩ ũmũnthĩ, aingĩ mĩsyĩ yoo yĩendee na ũthĩna, o yĩendee na kũla ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Ũmũnthĩ twĩtanĩa mũthenya wa Mashujaa Day, na nĩneena nĩkwĩmbwa ĩthe wakwa marehemu Joseph Mũlu Mũtĩsya aĩ shujaa, aĩ mũtongoi wa Ũkamba, aĩa anasiasa aingĩ ũmũnthĩ ala tũmonaa, amailĩĩla moko ta my party leader, His Excellency Kalonzo Musyoka. Ĩthe yakwa nĩwoonie aĩlĩte kũtongoesya mbaĩ, na nũndũ wa kĩu, nĩkũlya silikalĩ ĩlilikanae andũ ala mathũkũmie kana maĩ na ũteti ĩvindanĩ ya tene, nũndũ mĩsyĩ mbingĩ nĩyoolile. Twambĩĩe na kwĩ Amwindi ma Mbĩngũ, kwĩ Mũlu Mũtĩsya, kwĩ Paul Ngei. Family ta isu nĩ family silikalĩ yaĩle kwĩmbwa iililikana. Nyie ndilalamĩka mũno nĩ kwĩmbwa ũmũnthĩ ũsu nĩ MCA kaunti ya Masakũ, na ũlotetwe nĩ kyama kya Wiper. Kũu nĩngũtũngĩa party leader wakwa, Kalonzo Musyoka, ũla nĩĩsyaa nĩwe mwana mũkũũ mũsyĩnĩ witũ, ndaĩa nũndũ wa kũlilikana mũsyĩ wa nau. Lakini keka silikalĩ nĩyona ũndũ ĩtonya kũlilikanaa mĩsyĩ ĩsu, kwĩ syana o syatiiwe, keka ve ũndũ o meka syana isu ũkethĩa masyĩtwa asu ma atongoi asu maitũ ma tene mainaamana, wĩmbwa kwa ũseo nĩ kwĩmbwa nũseo kũtũngaa mũvea, nĩ kwĩmbwa atongoi isu nomo maĩkw'o ĩvindanĩ yĩu. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala Mwandu Irene Mũlu waumya wĩtano kwa silikalĩ kũlilikana ngũmbaũ o ũndũ ũmwe na mĩsyĩ ya ngũmbaũ ĩsu, kũĩkĩĩthya kana masyĩtwa moo nĩmaendeea na ũlilikanwa kuma nzyawanĩ ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ. Ũtongoi wa ĩthe wakwa waĩ wa kuma tene, nyie ndisyawa neethĩie o e MP, na historia yake kana nakũlya kana ũndũ watũeaa ngewa, mawĩsĩlo maĩ maingĩ ĩvinda ya Mau Mau, ala matesĩ ĩngĩ maybe. Ĩthe wakwa aĩ ndakĩtalĩ ĩvinda ya Mau Mau. Oovaa andũ itau, ĩla kwaĩ mathi makaũnĩ, andũ maũmĩa, akatonya andũ masingano, ona atasomete nĩ kwĩmbwa. We aumĩte mũsyĩ waĩ ũkya mwingĩ kũu, ĩvinda ya ũsomea yaĩ vo, yaĩ lasima atw'ĩke mũĩthi kwa mũtũi ũla witũ wa mũsyĩ, nĩ kenda mũsyĩ woo makwate kĩndũ matonya ũya. Kwoou weethĩa ndaĩ atonya ũsoma, asyai make mendaa aĩthi makwate kĩndũ kya kũya. Na no wooviwe. Nĩlikanaa ala mamwĩsĩ nesa kũtũ kwake, ve vandũ kwailyĩ ta kwaĩ kũtile. Ĩvinda wakwatĩtwe, ĩvinda ĩla andũ moovawa, no ũmwe waovetwe. Nĩlikanaa nĩwooviwe myaka 5. Ĩĩ, kwoou, na andũ maĩ na mawĩsĩlo maingĩ. Ĩvinda yu lika, ĩvinda ya KANU kyama kĩ kĩmwe, nau nĩwatatie kũkwatany'a mbaĩ ya Ũkamba. Ĩvinda yu kaunti ya Masakũ, Makueni, na Kitui, akwatanisye syonthe na akakwatany'a Akamba. Kũu nĩkyo ũmũnthĩ nyie nĩvoyaa Ngai, wĩthĩe kaunti isu syĩ itatũ nĩsyakwatana Mũkamba kũneena na wasya ũmwe, nũndũ ũsu waĩ wendi wa mũsee. Na silikalĩ ĩla yĩvo ĩvinda yu, President Moi nĩweekaa regional balancing, na nĩnĩsĩ nau nĩwokitĩaa Akamba membwe silikalĩnĩ. Kwoou ũmũnthĩ, silikalĩ ĩla yĩvo keka nĩ balance ya regions, ũkethĩa kĩla mbaĩ nĩkwĩw'a yĩ represented, kĩmbwa kĩ kĩndũ kĩseo na ndĩtonya ũkwata maendeeo nthĩ yonthe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.